Nos punto di salida ta ban wak kiko nos por hasi huntu. E pandemia ku nos ta konfrontando, anto ku mundu henter ta konfrontá, ta algu ku nos no tin e solushon dirèkt, pasobra no ta un kos ku bo tin eksperensha den dje. Anto ora komo sektor privá, ku tambe tin su konosementu, tambe tin eksperensha, huntu ku e sektor, laat mi sa, públiko, mi ta kere bo por yega na solushonnan mas kreativo, anto ku kisas bo por logra bo meta tambe mas mihó. Wak, nos tin nos membresia, nos tin kontakto ku nan regular, ke nos por aserká nan tambe fásilmente. Nos por manda un mailing masha fásil, ya. No ta asina ku ta tin dos, tres, kuater kombersashon ku nos, anto awor aki bo bisa wèl e kana a yena, anto a saka e publikashon. No, nos sa el a sali un tiki fuerte. E lo tabata por mihó si. E situashon ta hopi difísil, anto ta netamente p'esei nos ta bisa wak. Awor aki hopi negoshi a sera, tin hopi negoshi tambe ku a tin ku a prosperá tambe, pasobra no ta asina ku tur a bai haña problema. Pero tin e situashon ta difísil. Den un environment asina eigenlijk bo tin ku práktikamente bisa wèl laat mi bisa dediká mas atenshon, mas kuido. Bo sa manera ora bo tin un baby den intensive care òf un baby den un couveuse, e situashon ku bo bisa ta asina alarmante ku bo tin ku wak bon kon bo ta deal kuné, kon bo ta handle. Anto esei ta nos posishon eigenlijk, ku bo por ranka kibra duru asina paso e ta bai tin su konsekuensha. No ta por nada gobièrnu mes a bini ku e reglanan, bo sa e nauwregeling a bini último aki ku e tegemoetkoming vaste lasten, ta pasobra e situashon ta manera e ta, kaminda ku nos tur pueblo henter, no solamente sektor empresarial, pero nos tur ta konfrontando situashonnan masha difísil. Konsekuentemente, si bo di un banda bo ta duna ki bandanan, bo sa, tegemoetkoming vaste lasten, inhouregeling, etcetera, pero di otro banda, ke otro man bo ta squeeze e empresario, ya, ora bo no ta bai logra e meta ku bo a, bo kier a logra, esta di haña mas entrada. Nos ta aware, situashon ta difísil, gobièrnu lo tin ku hasi su máksimo pa logra haña su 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 impuesto ke tin riba kaya, pasobra ta hopi sènt riba kaya, bèrdat, pero no ta tur ta mala fe si. Tin ku simplemente no por paga, e situashon ta hopi difísil awor aki.